cha chipulumutso tinakhulupirira mwa Khristu wokondedwa, anatisindikiza ndi Mzimu Woyera, chizindikiro cha Mulungu cha cholowa chathu cha chikondi. Yesu anaukitsidwa tikumona lero, wadzazidwa ndi ulemelero, anasankhidwa mbuye, sanakusiye nyamasiye, akhala ndi inu. Mwa iye Mzimu watsika, wadzaza okhulupirira. Iye amene anatikhazikitsa ndi Khristu ndi Mulungu, anatidzoza ife njira zoyera, anatisindikiza, anatipatsa Mzimu kutsimikizira mu mtima kuti tili ana ake kosatha. Yesu anaukitsidwa tikumona lero, wadzazidwa ndi ulemelero, anasankhidwa mbuye, sanakusiye nyamasiye, akhala ndi inu. Mwa iye Mzimu watsika, wadzaza okhulupirira. Ambuye Yesu ndiye Mzimu, ndipo pali Mzimu wa Mbuye, pamenepo pali ufulu. Moyo watsopano tikusandulika mchifanizo chake, kuwala kukuonjezeka, pakuti Mulungu watitumizira Mzimu wa mwanake. Yesu anaukitsidwa tikumona lero, wadzazidwa ndi ulemelero, anasankhidwa mbuye, sanakusiye nyamasiye, akhala ndi inu. Mwa iye Mzimu watsika, wadzaza okhulupirira. O Ambuye Yesu, wachita zonse bwino, wafa nauka, tsopano mukudzaza, takhala na ufumu kudzera mwa Mzimu, kipembedza inu chifukwa ndinu woyenera. Yesu anaukitsidwa tikumona lero, wadzazidwa ndi ulemelero, anasankhidwa